Parliament inunso muli Minister of Local Government. Ulemu kwa RC Central olemekezeka Chilondola, Treasurer General olemekezeka John Paul, Publicity Secretary olemekezeka Jessica Bwira, Nick ili kutsogoloku ndaonapo pali olemekezeka Baba Malondera amene muli Director of Youth, olemekezeka Bambo Deus Gumba, olemekezeka Morini Bondo, olemekezeka Atiolela, ndi nonse amene mwafika pano, members of the press. Ndikulandileni lero kuno ku headquarters ya chipani chokoma cha Malawi Congress Party. Kumbukira inuyo kuti pa 8 kukafika pa 10 tinali convention yopambana kuja ku BICC. Convention imene ija pa tsiku la pa 10 tinagwirizana, tinapanga resolution yonena kuti maina amene atsala after titasankha maina 20, maina amene atsala kuphatikizapo ndi ma regional executives, regional members, ngati regional chairman, regional directors of women, the regional youth directors. Amene atsaleo tikamalizitse ifeyo ngati ma regional chairman ndi a president. Imene yo ina resolution imene inanenanso kuti podzafikira kadzulo pa 31 tikhale titabweresa maina amenewo. Ndenda ndikuthokozeni bwana SG chifukwa inuyo munatsogolera kuti ifeyo ngati chipani tikaonetsetse kuti takumana ndi a president, talumikizana andi taikapo ndemanga kuti tione kuti amene tingathandizane ndi otani. Ndikudziwa panali ma qualifications amene NEC rather convention inapereka amene munena ndinu bwana SG chifukwa sikuti tinangotengera pena paliponse. Komanso ndine kuti ngati chairman wa convention ndithokoze kuti atolankhani ndatipasa coverage yopambana. Some of these things titamangozinena ngati kuti ndi nkhamakama koma you did take a very good part. Munatithandiza kwambiri because who are we if we can't be reaching out to the people, but we reach out to the people through you. So ndikuthokozeni kwambiri. And posa utaina nthawi mafuna kuti ndiwa itane Secretary General amene ali olemekezeka Richard Chimwendo Banda kuti atiuze kuti titakhala pansi zinatha motani. Koma ndinene sanatero nene zotsonera kuti anthu amene anachita apply analipo 234. Depa 234 paja NEC imafunika anthu 72 plus 18 akuma region. Ndesi zingatheke kuti wina aliyense apezeke mu list imeneyo. Ndiye ndikupempha wina aliyense amene yembekeza kuti mwina atakhalamo koma sanakhalemo achimvetsetse kuti we are all one. Position imene zizo zitakhala only occupied by a few individuals. Koma munthu akakhala wachipani position imene iliyonse imene ungakhale nayo upite ukagwire ntchito ngati imene ungagwirire. Tisakhale kuti tizitengera kwambiri patokha kumanena kuti yayi chifukwa chani iyo ndisiya yayi sizili choncho koma chifukwa choti ma positions amene wawa kunikiko ngochepa. Tiye tipite mu region, tiye tipite mu area, ma constituency tikagwire ntchito ngati imene tingagwirire. Ndima amene wawa ndikupempheni bwana SG kuti you should take us through. Thank you very much. Ndithokoze kwambiri regional chair north komanso amene lali convention chair. Tijite kwacha pang'ono kwacha chakwera ulemu waukulu kwa inu ma regional chairs atu nonse awiri, Honorable Kezi Msukwa komanso Honorable Patrick Zebron Chilondola. Treasurer General Malawi Congress Party Dr. John Paul, Publicity Secretary, Directors of NEC Honorable Atiolela, Honorable Morini Bondo, Honorable Deus Gumba komanso Honorable Baba Malondera. Chaulemu taonanso a regional chairlady Mai Wende Nalumo komanso ma members a region. Tikulandireni atolankhani amene mabwera kudzakhala nafe mutayendedwa mu mpindi yochepa. Mulungu akudalitseni. Komanso tiwalandire amalawi onse dziko lonse amene akuonera masana wano
koposaposa masupporters onse a Malawi Congress Party dziko lonse. Choyamba kuno kulilongwe kuli bwino, ku office ya Malawi Congress Party kuli bwino. A president wathu okondedwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera atuluka dziko la Malawi kagwira ntchito zotukula dziko la Malawi. Pamene ma president osiyanasiyana ku Africa akukumana kuja ku China kufuna kuonetsetsa kuti chitukuko cha maiko awo chiyenda motani. Tawaperekeza president mawawo ndipo ayenda bwino. Masana wano takumana chifukwa cha nkhani imene afotokoza momveka bwino convention chair wathu Honorable Kezim Msukwa. Kunena kuti tinali ndi convention yopambana ichena chitikira ku BICC kuyambira pa 8 mpaka na pa 10 August. Kunachitika zinthu zambiri, koma kumapeto kwake kunasankhidwa maudindo, koma maudindo wena anatsalira, ndipo adindo opambana ochuluka kuyambira kuja ku constituency, ku district, kufikira mpaka na ku region anapanga chisankho chonena kuti iwo awapemphe a president mothandizidwa ndi ma regional chairs wathu kuti akamalizitse maina oti akhale atumiki pakati pathu. Ndofuna mwapadera ndiwathokoze ma regional chairs athu onse 6 amene anakumana patangotha masiku atatu kukhala pasi kupereka zonse zofunikira kwa president, komanso kukumana ndi president wathu nkuonetsetsa kunena kuti zonse zofunikira mchipanimu ziyende bwino. Ndinene mawu awa kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party chikukhulupirira ndipo chikudziwa molimbika mtima kuti ndicho chipani chachikulu dziko lonse lino la Malawi. Chachiwiri, chipani cha Malawi Congress Party ngati chipani chimene sichili cha banja, chipani cha fuko. Zipani zina za mabanja zimene auje ndi auje amachokera banja limodzi, ndipo sizingatheke kuti wina apeze mpando wina uliwonse ngati sachokera banja limenelo. Pamene chipani cha Malawi Congress Party ndicho khacho chimene mpando umatha kuchokera dera lina lilonse, malo ena aliwonse, osatengera mtundu kapena chipembedzo. Chipani cha Malawi Congress Party ndicho khacho chimene chimalola kunena kuti mzimayi mzibambo angathe udindo wina uliwonse. Chipani cha Malawi Congress Party ndicho khacho chimenenso chimatambasula kuti chipembedzo china chilichonse, kandi Islamu, kandi Mbuda, kandi Khristu, kandi wotani, angatokhala nawo kutenga nawo mbali pa mpando wina uliwonse. Pazifukwa zimenezi atsogoleri athu adanena momveka bwino kuti pamene inu ma regional chairman mukamalizitsa ntchito imeneyi mukaonetsetse kuti adindo achokere mbali zonse za dziko, kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Chitsanzo ichichi amachionetsera ngakhale president wathu posankha maunduna. Mukapeza kuti kuli nduna ya ku Chitipa, nduna ya Ukalonga, nduna ya ku Mulanje, nduna ya ku Dowa, nduna ya ku Chikwawa kapena ku Nsanje. Ndenawonso atsogoleriwo ananenanso chimodzimodzi kuti adindo mu National Executive Committee achokere madera onsewa. Atsogoleriwonso ananenanso kuti muonetsetse kuti chipembedzo chisakhale chimodzi ayi, zipembedzo zosiyanasiyana zikhale mmenemu. Komanso ananena motsindika bwinobwino kuti mukaonetsetsenso kunena kuti pasakhale kukondera pakati pa amayi ndi abambo. Wina aliyense mchipanimu angathe kugwira ntchito mwaichi. Iwo adindowo posankha adasankha kumayambiriro kuonetseratu kuti ndokonzeka kuti gender yooneke pakati pawo. Lero tisanayankhule zokhudza mayina, timafuna tipereke ripoti kwa atsogoleri athu amene ali eni chipani kumudzi kuti chitisankhireni inu pa maudindo. Ma directors amene mudasankha waja adakumanapo nkukhala pasi nkuona kuti chipani achilimbikitsa bwanji. Tikutsimikizireni kuti chipani chokonzeka chigwira ntchito mwakathithi komanso moyanjana, sipakhalanso kusankhana kwa mtundu wina uliwonse. Chipani chikudziwa kuti nthawi ya convention kumakhala anthu amayenda m'magulu osiyanasiyana, chifukwa pa democracy ndithu aliyense amasankhako wake amene wamkhumba. Koma ikatha convention, Malawi Congress Party imabwera pamodzi nkuyenda ngati banja limodzi, ngati ana akamodzi nkumapita mchitsogolo. Ndikupatseni ripoti kuti kudzafika tsiku la lero mchipanimu palibenso kuti timu A, timu B, timu C, tonse ndife ana a Malawi Congress Party. Pomaliza pakulengeza mayina amenewa tikayendabe ngati ana a banja limodzi.
ndipo ndifuna ndinene kuno momveka bwino ngati secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipanichi kuti ntchito ku chipani cha Malawi Congress Party ndi zambiri, ndipo tikufunitsitsa wina aliyense atengepo gawo, kaya udabwera kale kaya bwera kumene, aliyense atenge gawo chifukwa chipani cha wina aliyense. Tonsefe tidalipo tsiku mene tidalowako mchipani adatilandirako ena, pa chifukwa chimenecho wina aliyense wakale watsopano agwira ntchito. Komanso tinawo ma veteran athu amene tidzapitiza kuwapatsa ulemu mpaka nakalekale. Mundilole amayi ndi abambo kuti ndilengeze mndandanda wa mayina amene asankhidwa powonjezera waja amene anasankhidwa kale ku convention. Koma mujana nenera Honorable Kezi Msukwa kuti ntchito ya kuchipani amene anaifuna anaposa 234. Koma chochidziwikire nchokuti mipando imene kupita kwa anthu 72. Ndiye kuti pafupifupi anthu oposa 180 akuyezera kuti sangathe kukhala nawo mipando imeneyo. Koma chipani chikuzindikira kuti anthu ngofunika komanso anthu adzafunika, koma tigwire nawo ntchito. Mwa ichi chipani chakoza ndondomeko zoti wina aliyense amene sangapezeke mpata okhala nawo mu National Executive Committee akhalebe ndi mwayi ogwira nawo ntchito zosiyanasiyana. Ntchito zake kampeni, recruitment, kukhazikitsa maeria ndi zina zotero, wina aliyense apatsidwa mpata kuti tigwire ntchito limodzi. Amene tichule pano ndi atsogoleri chabe, ndipo atsogoleri akatsegula manja wawo ndi makomo wawo kuti tigwire ntchito ngati ana abanja limodzi. A president wathu Dr. Lazarus Makathi Chakwera amaonetsa chitsanzo chimenechi, amagwira ntchito ndi wina aliyense. Ifenso tikatengera chitsanzo cha iwowo. Mundilole amayi ndi abambo kuti munyengo imeneyi ndibwereze mayina amene anasankhidwa ku convention. Ndikachoka pamenepo ndifotokoze mwandandanda mayina otsatira amene ayikidwanso kukwaniritsa nambala ija 72. His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of Malawi Congress Party. Right Honorable Catherine Kotani Hara, First Deputy President. Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General. Honorable Dr. John Paul, Treasurer General. Honorable George Kazipatike, Director of Legal Affairs. Honorable Deus Gumba, Organizing Secretary. Honorable Jesse Kabira, Publicity Secretary. Honorable Maxwell Cholera, Director of Political Affairs. Honorable Jean Mona Ousa Sendeza, Director of Women. Honorable Baba Stephen Marondera, Director of Youth. Honorable Dr. Elias Chakwera, Director of Elections. Honorable Henry Mumba, Director of Economic Affairs. Honorable Sam Daritso Kawale, Director of Public Relations. Honorable Patricia Kainga Nangozo, Director of International Affairs. Honorable Alexander Kusamba Zonzi, Director of Strategic Planning. Honorable Maureen Bondo, Director of Social Welfare. Honorable Moses Kunkuyu, Director of Campaign. Honorable Anne Chibwana, Director of Religious Affairs. Honorable Madarito Kazumbu, Director of Recruitment. Honorable Ronald Chantunya, Director of Research. Mundondomeko ya Malawi Congress Party Directorate ina iliyonse imene okhala ndi oyamba otsatira komanso wachiwiri otsatira pa mpando omwewo. A President Dr. Lazarus Makathi Chakwera owatsatira oyamba ndi Right Honorable Catherine Kotani Hara. Owatsatira wachiwiri ndi Right Honorable Abida Sidik Mia. First Deputy Secretary General, Honorable Gerard Kazembe. Second Deputy Secretary General, Honorable Uchizi Mkandawire. First Deputy Organizing Secretary,
Honorable Alam Beza. Second Deputy Organizing Secretary, Honorable Serube Chisanga. First Deputy Director, International Relations, Honorable Edgar Chibaranjira. Second Deputy Director, International Relations, Honorable Pacharo Mvula. First Deputy Publicity Secretary, Honorable Kondi Msungama. Second Deputy Publicity Secretary, Honorable Kenneth Msonda. First Deputy Treasurer General, Honorable Jacobo Hara. Second Deputy Treasurer General, Honorable Enala Yesaya. First Deputy Director, Economic Affairs, Honorable Elas Karim. Second Deputy Director, Economic Affairs, Honorable David Lally. First Deputy Director, Public Relations, Honorable Bob Kamisa. Second Deputy Director, Public Relations, Honorable Isaac Mwepa. First Deputy Director, Recruitment, Honorable Esther Katumba. Second Deputy Director, Recruitment, Honorable Hoffman Makande. First Director, Research, Honorable Charles Joshi. Second Deputy Director, Research, Honorable Juliana Kaduya. First Deputy Director, Elections, Honorable Olivia Nchanju Liwewe. Second Deputy Director of Relations, Honorable Matthews Ngemezuru. First Deputy Director, Religious, Honorable Lafik Gafar. Second Deputy Director, Relations, Honorable Martha Kwataine. First Deputy Director, Campaign, Honorable Dr. Abbott Mbawara. Second Deputy Director of Campaign, Honorable Uladi Musa. First Deputy Director of Youth, Honorable Isaac Kani. Second Deputy Director Youth, Honorable Isaiah Muhango. First Deputy Director Women, Honorable Florence Canyon. Second Deputy Director Women, Honorable Esnat Gondwe. First Deputy Director Social, Honorable Ruth Nyachenda. Second Deputy Director Social, Honorable Enoch Kanyimbiri. First Deputy Director Political Affairs, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda. Second Deputy Director Political Affairs, Honorable Ashems Songwe. First Deputy Director Legal Affairs, Honorable Titus Mvaro. Second Deputy Director Legal Affairs, Honorable Gift Nankuni. First Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chris Chaimabanda. Second Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chambranyina Jere. Malingana ndi malamulo atu timakalanso ndi ma NEC members amene amachedwa ordinary members amaenda pena pali ponse pamene angathe kuyenda kugwira ntchito kuthandizira. First member, Honorable Vitumiko Mumba. Second member, Honorable Joseph Njovialema. Honorable Laino Chipiko. Honorable Zeira Chakare. Honorable Felix Makaenjara. Honorable Hale Munyenyembe, Councillor Hale Munyenyembe. And Honorable Hale Mkandawire. Honorable Zikale Ngoma. Honorable Alekeni Odala Menyani. Honorable Stephen Bagas. Honorable Anusa Hussein. Honorable Ovaston Kondowe. Honorable George Zuru. Honorable Nase Tembo. Komanso bomaliza Honorable Fadwick Matemba. Maina amenewa
tikawerenga ndi amene akukwanitsa mayina 90 ndiye kuti 72 amene asankhidwa pamotere komanso 18 amene amachokera kuma region athu onse okwana 6 kumachokera regional chairhead, regional director of women komanso regional director of youth amene amakhala nthambi yaikulu ya National Executive Committee pamodzi 90. Monga nanenera momveka bwino kuti ntchito kuchipani ndi zambiri, kuteka ena anafunitsitsa nditu atakhalamo menemu kwa malingana ndi kumadera ochokera komanso ntchito zimene zinalipo ndi maudindo amene analipo, mayina amene anakatheka kulowa menemu ndi amenewa. Ambuye atsogolere anthu onse amene asankhidwa menemu komanso pamodzi tigwire ntchito modzichepetsa motumikira amalawi onse. Ndikafika pamenepo ndibwezerenso kwa publicity secretary. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tikhati kulandira mafunso mujatichitira masiku onse munena kuti mukuchokera kuti ndipo ndinu ndani. Atiyambirana taonga ndakona kumwetulira. Zikomo kwambiri. Tinanga ndi Taonga Sabola magwira ntchito ku Times. Pa mndandanda wanu wa mayina 90 amene mwapereka pakuoneka kuti pali anthu ena amene kutengera ndi malamulo oyamba aja anali osaloledwa mwina kulowa mu komiti imene chifukwa chokuti anali asanakwanise zaka ziwiri mchipanichi. Mwina munagwiritsa ntchito njira yanji kuti amenewanso mwayikemo popeza kuti ena achoka mzipani zina ndipo mwina ena sanathe chaka olo mwina sanathe zaka ziwiri kumene. Zikomo kwambiri. Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Malinga ndi mndandandawo munafotokoza kuti panali anthu osachepera 234 amene anaonesa chidwi komano mwina anthu amene maudindo amene amafunikira ndi ochepa komano kwa anthu amene anaonesa chidwiwo amene sanasankhidwe nthawi imene ija mwasankhamo anthu ena. Ndeno mwina kutenga kuti anthu amene anaonesa chidwi anali ochulukirapo mwina mwaonikira zinthu ziti zimene zakuthandizirana kuti mwina titasankhawa kwayika pa maudindo osiyanasiyana. Zikomo kwambiri. Honorable Secretary General and Marjorie Chairman komanso publicity secretary zionetsa kuti atolankhani mafunso alibe iwonso atolankhani paokha akhutira nayo National Executive imene yakungidwa apayi. Ndikupatseni kuti awiri anapezekawo inu muyankhe. Zikomo kwambiri. Tathokoza Secretary General tiyankhireni. Titokoza kwambiri ya Times amene mwafunsa funso lonena kuti kodi mukupezeka mayina ena menemu amene mwina poyamba paja kunkamveka nkhani zokuti zaka ziwiri sizinakwane analibe udindo ndizoona zinkamveka koma pamene timakafika ku convention yathu tinali tayankhula momveka bwino komanso atsogoleri atayankhula momveka bwino kuphatikizirapo president wathu kuti wina aliyense ngololedwa kuti agwire ntchito mchipani. Timaona ngati nkhani imene tinadutsako kalekale moti anthu enawa analoledwa kupikisana nawo ngakhale ku convention kuja. Koma pofuna kungowonjezera nzonena kuti chipanichi nchokonzeka kulandira aliyense kandi phungu wina aliyense
kaya wina aliyense wa DPP amene waona kuti Chakwera wagwira nsewu tsopano aliyense ngoyenera kubwera ndipo timulandira khomo lathu loteguka. Ponyadira kuyankha funso ili ndi chipani chokhacho chimene chayika azimayi patsogolo. Ndi chipani chokhacho chimene sichinatenge mipando kungoti mipando yonse anzathu ena ali mipando mpaka na 6 azibambo okhaokha opanda ko mzimayi ulo mmodzi. So chipani chomakhala ni ma vice president awiri amayi taombera ni mmanja chipani chokoma ngati chimenechi. Mwini wa democracy Malawi ndi Malawi Congress Party. Funso lina lachiwiri ati kodi nanga munaunikira chani? Choyamba tinaunikira kuti anthu wanda Malawi. Chachiwiri tinaunikira kuti anthuwa ngokonda chipanichi. Chachitatu anthu odzipereka. Chachinayi ma regional chairman wathu ndi makomiti wawo amawadziwa anthuwa magwidwa awo ntchito. Chifukwa chake amati ma regional chairman iwa ndi akanene akafotokoze awa atatithandiza ntchito izi. Mukaonetsetsa simuona mphepo iliyonse menemu. Komanso sitifuna kunena kuti atsalawo ndi mphepo. Ena ankanena kuti sitingasankhe wanthu fatsalawo ni gaga kukongerese kulibe gaga. Aliyense amene anachita apply ngoyenera kukhala pa mpando. Koma chifukwa chokuti mipando ndiyo tani ndiyochepa. Komanso amandinong'oneza maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola kuti kuchoka kwachoka anthu ena m'marijoni ndoti ku marijoni kucha tsopano kuliso malo ena amene ena amafuna ntchitoyo adzigalowano kutiko kumeneko ndekuti aliyense ngololedwa. Komanso mene tigwirira ntchito ku Malawi Congress Party udindo inde ngofunika koma aliyense amapatsidwa mpata kuti agwire ntchito. Zikomo kwambiri ambuye akudalitseni. Zikomo tiyamike msonkhano wanu wabwino kwambiri. Just quickly in English, I'm going to summarize. I will not call out names. Malawi Congress Party, under the guidance and leadership of HE Dr. Lazarus Makathi Chakwera, welcomes and welcomed you to this press conference. The main objective was to announce a list which you will see it being published to show that, number one, we have kept our promise. We were given 1 month, that by the end of last month, Dr. Lazarus Chakwera should have executed the orders given by the delegates. So firstly, I would like the media to register that Malawi Congress Party is a party that moves according to rule of law. We understand how intra-party works, and what the delegates told us to do has been executed today. Secondly, we did promise through the delegates that our leader was going to come up with a list that has looked at balance, regional balance, that goes according to make sure that leadership is gendered, and also looks at religion, making sure that there's religious participation. And this has been delivered. I'm not going to belabor the point by reading the list, but it is very clear that when it comes to leadership in Malawi Congress Party, the women are actually occupying the presidency office. They are not being relegated to offices that are just for women. In other parties, the only way a woman can make it to top 9 is because they've not found a way of having a director of women to be a man. Otherwise, that list was going to be 9 out of 9. So where we are, we don't ring fence patriarchy in this in our party. The other thing that has come out is a very youthful team. There is a very youthful team because we are very well aware that Malawians want a youth that is part of decision making. The regional balance is more than adequate. I invite the media to actually go and calculate. You will see that we heard Malawians, that Malawi Congress Party is a property of everybody in this nation. The list that you have been given is not only exhaustive, but it responds to the democratic character of the party. So the questions that were given from the floor were just cementing the fact that did we run this according to what we promised? And for sure, when we came to the convention, the president made it clear that Malawi Congress Party is the only national party. So anybody
who wants to join us is very free to come and join us. And I think the Secretary General has ably represented the President by showing that not only have we completed our list, but we've done it in line with the policy documents of the of Malawi Congress Party. Thank you very much for listening. We know that today is a very busy day, and we've got people in the villages waiting for Malawi Congress Party rallies. Salima, please get ready. We'll be there. And Chisi is actually waiting. And our bosses are in the villages. So I think we've done enough of talking. We believe that this election will win it by getting onto the ground. I also want to invite everybody. Watch out, next weekend we'll have 6 rallies across the countries. Everybody get up. It's time for us to get down to the ground and make sure that we make a case for why we are the only party that deserves to continue manning government. Thank you very much. I think as we close, we are going to have a prayer. It will be good if we can be blessed so that we close properly. I don't know did we prepare somebody? By public demand tipemphere kwa ife yayi koma kwa inu Yehova kuzikhala ulemero ndi matamando. Mulungu wabwino, Mulungu wa dongosolo, Mulungu wa nthawi, Mulungu amene popanga kanthu simuphonyesa. Mudatisankhira President His Excellency Reverend Dr. Lazarus Makatsha Chakwera pa nthawi yache ndipo simudaphonyese. President amene apitirize mpaka na 2030 popeza inu ndinu Mulungu wa dongosolo. Tukuthokozani chifukwa tidali ndi conference convention yabwino imene Yehova tidakuonani inu mukukula ife tikuchepa kumene mudatsankha atsogoleri oti ayendesenso chipanichi kuzaka zina 5 malinga ndi constitution ya chipanichi. Ndipo Yehova padali dongosolo lina limene lidafunika kuti likwaniritsidwe limene Mulungu lero mwalikwanirisa. Tifuna kuthokozani chifukwa cha onse amene mwakumbukira kuti akakhale mugulu limeneli kuti akathandizane ndi President kuyendesa chipanichi komanso dziko lino. Tikuthokozaniso chifukwa cha anzathu bena amene nthawi yawo sidakwane, amene Yehova anafunisisa kuti akhalenso mmenemo. Koma popeza inu Mulungu ndinu Mulungu wa dongosolo, muzawakonzera nthawi yakuti nawonso azatha kukhala mugulu ili limene Yehova lero mwalikwanirisa. Ndi pemphero komanso pembedzo lathu Ambuye kuti onse amene Mulungu inu mwaloza chala kuti akathandizane ndi President athu akagwire ntchito monga mmene inu mwafunira. Tikubalalika sopano kupita muzintchito zosiyanasiyana zimene inu Mulungu mufatika tumikire mtsiku la lero. Ndipo tipempha kuti chisomo, chifundo komanso mtendere zochokera kwa inu Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera zikatitsogolere tonse pamodzi lero ndi kunthawi zosatha mu dzina la Yesu Khristu Ambuye ndi Mpulumutsi wathu tapemphera. Amen. Ndimenemo mmene zakhalira ku MCP headquarters ku Lilongwe kumene kunali msonkhano wa atolankhani kufotokozera makamaka zotsatira za mayina a anthu amene awasankha pamene owonjezera makamaka pa mayina amene anasankhidwa pa convention ya chipani cha MCP imene inachitika kuyambira pa 8 mpaka pa 10 August. Nkhani yake ndiye kuti ku convention imene ija anangosankha adindo ena akuluakulu ndi kusiya ena amene amayenera kuti akhale akuchita kusankhidwa makamaka ndi akuluakulu a NEC. Ndiye kuno alengeza ndithu mayina angapo a anthu amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana, ndipo timafuna kuti timve kuchokera kwa mneneri wa chipani chimenechi cha MCP a Jesse Kabwira kuti atifotokozere mwina anthu amene awasankha pano. Masana bwino, mwafotokoza ndithu anthu amene mwawasankha amene asankhidwa pa maudindo ku chipani cha MCP. Mwina mutatifotokozera bwinobwino, tikuona kuti pali mayina ena a anthu amene amakhala ngati akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana amene mwina panali mpungwepungwe kuti sakuyenera kupikisana nawo. Tikuona kuti ena akuoneka ndithu pa mndandanda umene mwaulutsa pano. Ine ndikuona ngati tingokumbukira zimene ananena Achakwera ananena kuti
chipani cha Malawi Congress Party ndi cha aliyese. Awo samene maona pamene paja 1 ndi Malawi Congress Party members, 2 nda Malawi, 3 ose chimene akufuna ndichoti Malawi Congress Party ipitirize kulamula, achakwera apitirize okhala president. Neka yakuda alinkani convention inata pano tonse ndi masonji kuti tionetsetse kuti tani ndi DPP isaloweso pa mpandopo. Ndipo libe choti manga nchimodzi sitikufuna dziko lino libwerereso kuja kopama albino, libwerere kuja timavutika ndi anthu osadziwa kuyendetsa boma. Ndi chifukwa cha zimene zozo tilibe vuto. Ngati mukuona dzina lina mudziwa ndinu kudali mavuto. Ife tudziwa amene tinavutikira ndi academic freedom ndi anthu amenaji, amene tinasaukira ndi umbava umapanga anthu amenaji. Ndi chimene chikuti manga nchoti tonse ndi ana akamuzu, tonse ndi ana Malawi Congress Party. Chimene tikufuna ife nchoti boma lipitirize kukhala pakati pa manja mwa anthu amene abweretsa zitukuko zija maona tikuonetsa zija. Ifeyo taonetsa kuti amene timadziwa kugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi, kuyika misewu, kubweretsa treni, malo moti tidzipha maubino ife tikuamangira nyumba. Next week mutiona tili mu treni, tikuyankhula mu treni panopa anthu akumatha kukwera treni ndikumaseva ndalama kusiyana ndi chani ndikukwera minibus. Ndiye chimene ndifuna kuti mudziwe ndichi, kaya kudali mikangano imene ija yachepa ndi imene tikufunitsitsa kuti tipitirize kuyendetsa dziko lino. Amalawi neki aimva apapai National Executive akudziwa kuti ndi imene ithandize chakwera, ndi imene ipange kuti ino anthu amalephera mpaka kumagulitsa mabuilding, kumagulitsa kwa anthu amene aja mkwiyo wathu ndi anthu amene ajawo palibe udani umene ungapitirire pamene popo. Ifeyo chimene tabwerera pano tonse tigwira ntchito, ife tifuna Malawi Congress Party ipitirize kulamulira. So don't worry, zimene zidaliko kumbuyoku ndi zambuyo izi. Panopo ndi cheni pakranka tithani ndi anthu amene afuna abwezeretse Malawi mbuyo. Dr. Kabwira, in English briefly, you've announced names of people, additional names in the committees of the Malawi Congress Party. We see that there are names, some names that were contesting on various positions. There were some disagreements on whether they should contest or not. These names are appearing. Maybe explain to us what is happening. I think what you should hold on is what the president of Malawi Congress Party, HE Dr. Lazarus Chakwera, opened the convention with. He said this party is owned by villagers. This is the only national party, and all anger, all differences have been put aside because we are united in making sure that Malawi Congress Party continues to form government and forms the next government until we actually get where we are going. In other words, we are all united in not wanting DPP to come back into power because we know the evils of DPP. Instead of taking care of albinos, they were busy killing them. Instead of building streets and making sure that the train is back, they were busy selling property of Malawians. So what is uniting us is our passion to make sure that Malawi Congress Party forms in the next government. So that is what is enabling us. When you see everybody here, know that that is number 1, a Malawian, number 2, a Malawi Congress Party member, number 3, we are all united by the fact that we are all working hard to make sure that we not only retain government, but we change the lives of Malawians. So all differences have been put aside. This is not time to say I argued with so and so. It's time to make sure that DPP never ever just gets even the smell of government. This is the end of them, and because of that, we need all hands to join and make sure that we deliver to Malawians. Thank you very much. That's Jesse Kabwira, who is the publicity secretary for the Malawi Congress Party. I'm here with my colleague Kasim Aobi. Kasim, they have announced names, additional names in the main committee of the Malawi Congress Party. The issue that we are looking at is there are some names that were contesting on various positions, and these names have now been incorporated on other positions. Dr. Kabwira is saying they are moving forward. The convention is over. Maybe let's just take a highlight on some of the names that are appearing that were contesting on various positions. Yeah, indeed it's true, John Paul, that we have seen some names that were contesting but didn't make it.